tungah lungdam. Ina ong kihel mimal kim khat ciat tung zong lungdam. Ong ngak kenkan na hih mun zong lungdam maw. Ina tuni dotna khat tawh kikum masa ni inla, no i muhna ci ni maw. No i muhna ong gen tek unla. No i muhna kiniamkhiatna i cih bang ahi tam, nong kum ngai ngai ding i dia. No kiniamkhiatna bang dana na na mu ia, kiniamkhiatna i cih bang ahi tam? Ong pau ziau lo vo maw, a kia le ia chat box pana ong gelh unla, kiniamkhiatna i cih bang ahi tam? Topa thu upna, Topa thumanna cih dan pian ahi thei dia. Topa thumanna maw, Topa thu upna. A khial cih bang om ki, ei tuah khak thu tu zong kisai hi lo dia maw. Lungdam ei. Kiniamkhiatna i cih ciangah pen thuak zawhna zong hi sa ing. Thuak zawhna maw. Midangte a ding ngaihsutsak theihna. Hai. Lungdam ei, kician ei siam vui, Nu Pung. Nong kum beh nuam lai ia, kiniamkhiatna bang dana na mu a? Om nawn lo ia. Ok, om nawn kei leh, Philippi a lian 2, tang 1 pan tang 2, tang 1 le tang 2na sim ni inla maw. Siam Bui in nong simsak thei tam maw, tang 1, tang 2. Aw le. Note Khrih tawh kipawlin na nuntakna uh in note hong thahatsak hi. Kha Siangtho tawh kikhawlin khat le khat kihehpihin dikna na kibawl uh hi. Tua ahih manin kei tawh ngaihsutna a kibangin note khat le khat ki-it in, khat le khat lungsim kituakin na omna uh tawh keima lungdamna na hong cingtaksak nadingun ka hong kun hi. Ok, lungdam ei, Siam Boi. Ina, hih munah en le hang a Manglai ah, therefore ci-in ah, tua ahih manin cih tawh kipan in ah, nunga i khawlna pen Paul in ah, a pualam pana haksatna hong lut cianga i lungdam ding dan gen in ah, ahi hang tua haksatna pen a pualam pan hi lo, note khat le khat sungah, nunga pen external, tua pen internal maw. Ina, tua hi ciang a masa buaina pen a pualam, tua buaina pen a sunglam ci dan na ciamteh leu cin. Tua hi teh, hih munah a neu khatna pen Paul in ah a gen hi lo in ah, Manglai pawlkhat bang ahih leh dotna question mark kikoih maw. Hih a neu khatna lian teng pen question mark kikoih, sentence khat a man sim a. Tua ciang Paul in ah hih dan a en a gelh kik ding hi leng question mark tawh, no Khrist tawh kipawl na nuntakna uh in tha hong hatsak ahih leh, ci dan a question bawl ding. Tua hi teh, a kei leh if maw, tua hi teh, Kha Siangtho tawh na kikholh uh leh, khat le khat kihehpih in dikna na kibawl uh leh, hih pen Philippi te in neihsa hi ve, thu thum a neihsa uh. Tua a neihsa uh thu thum pen Paul in ah a dang a neih beh ding a deihsak thu thum tawh na na behlap a neu nihna. Philippi khuamite i neihsa thu thum pen khatna, Jesu tawh kipawl in tua in tha hatsak ci ni. Tua hi teh nihna Kha Siangtho tawh kikhawl. Thumna khat le khat kihehpih in dikna kibawl ci maw. Tua teng thum pen kicing mahmah hi, hih teng a nei na hih uh leh ka lungdamna nong cingtaksak zawk nadingun hih a dang thum tawh na behlap un ci-in a dang thum na gen in ah. Hih Zolai lian a bel nih khong bek a kikhen in ah, a Manglai a i et ciang a thum a na kikhen in ah. Khatna, kithutuak un la ci maw, khat le khat kithutuak ding. Nihna ki-it ding. Tua khit teh lungsim kikhat, ngimna kikhat in na om un ci. Lungsim kikhat, ngimna kikhat le kithutuak pen Manglai a na khen in ah, ei Zolai kikhen nawn lo hi ciang a. Tua ciang Paul in a hih mun a gen nop pen, no piangthak taktak na hih uh leh, tu hun a ei pau dan, piangthak taktak na hih uh leh, Kha Siangtho ngah khin na hih uh leh, Pasian pen itna Pasian ahih ciang a tua itna Pasian a nei na hih uh leh, no khat le khat na na ki-it un la, na na kithutuak un a ci na na hi. Ina Paul in hih munah amau i hihna na na, amau hihna tawh na na pan maw. Na na kithutuak un, na na ki-it un, na na ci ziau lo na, no tua ci na hi uh cianga na na tua ci un ci na na kal masa. Paul i laikhakte pen tua dan pawlkhat a hatah ci ding, ci phial ding hi a, pawlkhat na na om maw. In, hi lian bel hatah kei ina Filemon bang sim le hang tua dan a Paul ina Filemon lai a khakna pen tawmkhat Filemon pen trick ci ding hi a, na sal nang kiang pana tai a thum lo mipa na na sang kik in ci dan pia khat a gen ina, a san kik theih theih nading a lampi a tuamtuam tawh gen. Tua dan khat a gen dan pian. Hi tua zong tua tawh kibang pian maw Paul ina. Na neihsa uh ahih manin a tua pen gamta khia un cih lungsim a guan nuam hi. Tua a bai in gen ni maw. Neihsa na hi uh ciang tua pen gamta khia un. Khatna a neihsa uh gen. Nihna a gamtat khiat ding dan uh a gen. A gamtat beh lai ding dan uh a gen maw. Tua hi ciah Paul i lungkimna pen, Paul i lungdamna a cingtaksak ding pen thu khat om in a hih munah khat le khat a kipawlkhop theihna uh. Tua pen Pasian kiang pana ahihna hong kilang mahmah. Khat le khat a kikhensak hi lo, khat le khat a kipawlsak ahihna pen Paul i lungdamna cingtaksak mahmah maw. Ok, thumna le lina, Nuam Lun in nong simsak thei tam maw, thumna le lina. Ok. Huaihamna lungsim le kiselhnopna lungsim tawh bangmah gamta kei un. Kiniamkhiat ciat unla, midangte thupi ngaihsut zaw un. Note phattuam nading bek ngaihsun kei unla, midangte phattuam nading ngaihsutsak zaw un. Lungdam ei, hih munah tang thumna en ni inla, huaihamna lungsim le kisialhnopna lungsim tawh bangmah gamta kei un, kiniamkhiat ciat unla, midangte thupi ngaihsut zaw un. Ci-in ah hih Lai Siangtho ka sim kawmkawm ma zong kei zong tampi tak kei le kei kiphawk ing in ah, hih a lian nihna ka simsim a, nungkum sawn hi ta leh ka sim hun un ah Pasian in ah kiniamkhiatna tawh kisai tampi tak ka kiniamkhiat loh lam hong phawksak den e. Hih Lai Siangtho mun ka sim nak leh hong kawk den. In ah tun hih tua kong kithawi ciang a zong hih Lai Siangtho mun ka sim ciang a Pasian in ah hong bangci ding hia, ka sungah kiphatsakna bangzah om lai hiam cih hong kawk kik leuleu. Nung na sim tawpna pen hih zah om hi, tun zong bangzah ciang khat om lai veve hi. Ci-a Pasian tawh i kinaih ciang ci ding hia, Pasian i belh i zuat ciang a Pasian in ah i sungah om a hoih lo, amah tawh a kilawm lo i sungah om ngaihsutnate aman hong pholak khia maw. In ah huaihamna lungsim le kisialhnopna tawh bangmah gamta kei unla ci. Hih pen Greek te nunga i gensa dan mah amau a tung a kitu, mi sang a lianzaw a kitu ahi ciang a, amau a ding a hih pen a ngeina uh e, huaihamna le kisialhnopna tawh a nuntak uh pen. A hiang Paul in ah counter culture in ah amau i culture, amau i ngeina pen Paul in ah na na lehdo. Huaihamna le kisialhnopna na nei kei un ci. In ah tua bek tawh na na khup lo in ah kiniamkhiat ciat un ci lailai. Kiniamkhiat un a cih pen amau a ding a hih kammal pen hoih vet lo. Amau hun lai a Pasian thu um lo, dawi biaten lai a gelh uh ciang a kiniamkhiat cih kammal a zat vua le tua pen bangci ding hia, a hoih lo kammal a hi ve amau a ding a, vang a nei ngiat lo kammal. A hiang a Paul in ah amau lai a khak ciang a kiniamkhiat nading pen a hoih penpen a na na gen. Tua ciang leitung in hoih penpen a cih leh Pasian in hoih penpen a cih pen na na kilehbulh mahmah den. Tua ciang pawlkhat in bang Pasian kumpi gam pen upside down maw, a kilehbulh kumpi gam hi ci-in ah Pasian in ah a neu, a niam pen thupi sa, a neu pen thupi sa, a kiniamkhiat pen thupi sa. A hiang Rome te, Greek ten a sang, a lian, a minthang pen thupi sa. Tua hi ciang a ei a dingin a la hi leng hih pen tu hun ah ei ngiat, ei Christian te zong tampi tak hong sukha, Philippi Christian te a sukkhak lian dan mah a. Ei zong tampi tak hong sukha, tu laitak pen social media hun zong hi, tak hi ciang a, Ei lakah zong thugen zong om ding, mi mai-ah thugen zong om ding, mi mai-ah nunga pate in ah worship makai ing a cih dan a worship leader zong om ding. Lasiam zong om ding, siamboihte, nuampite dan maw, lasiam zong om ding ci ni. In ah, tua dan mah khat, social media na khat peuhpeuh i hih teh i lungsim ngaihsun hi lehang, min na sia ei, hong kicih ding a ki-ut na na, ahihna pen lungsim pawlkhat na na om e, lungsim tawng khat ah. Min wow, na sia tak ei, siam ei, like, ei hong kiphat ding, ut lo i cih hang ki-ut veve a kipost hong suak maw, lasate ka cihna hi, i bek hi lo, thugente nangawn zong. Min ah tha ngah dingin ah ei hong kipi muh ding a ki-utna tawh kihih, i hih hun pen hong tam mahmah. Tua ciang kisit taktak hi leng Pasian in ah i lungsim hong thei penpen ahih ciangah i kiniamkhiat lohna zong tampi na na om. Ka thei maw? Tua ciangah tuni pen khat ei le i self reflection dingin ngaihsun ngiat ni en la. Tua khit teh hih ka sim kawma Pasian in ka lungsim sungah phawksak khat pen, gentehna i expectation a san luatna zong i kiphatsakna khat na na hi. Ei hihna sanga a lianzaw ei le ei kimu. Tua pen bang tawh genteh leuleu dim kiam cih leh social media na i post tawh genteh leuleu nang ei teng tawh kirelate thei pen kha um ka hih ciangah. Gentehna na khat post dingin ah i lungsim tawng khat ah i post khit cianga like tua zah kilamen e. Like tua zah kilamen in ah kingah lo thei ci ni e tomin. Tua i ngah lo na in ah ei pen hong disappoint, hong lungkimsak lo thei. Tua hong lungkimsak lohna pen en lehang i kiphatsakna na na hi. Bang hang en mi kiang pana min hong ei le i hihna lian kimu lo in ah min bangci ding hia, tua sang a lian zong mu ding hi cih lungsim tawh like pen bangzah hiam khat ki-expect. Tua pen bangci ding hia, ei lam pana ei le ei mi nong muhna sanga i kisang koih zawkna nam khat na na hi. Tua in pen lungkimna taktak hong tun vet lo le lungkimna hong tun lo bek tham lo, lungkim lohna hong tun zaw lai maw. In ah ei kiphatsak ciang, hiang kiniamkhiat leng expectation i lametna na lian kei leh, tua in ah hong disappoint lohna na hi. I lamet a liat luatna zong i kiphatsakna nam khat na na hi, na na hi thei maw. Kiphatsakna pen den ciang en suk lai ni en la. Tua khit teh, hih pen ngana, gukna pan bangzah dong hiam cih leh, gukna pan 11 dong pen la dan a kiphuak hi, hymns dan. A kei leh kabia dan pian ci ding hia maw, tua dan pian a kiphuak hi in ah amau hun lai-a a sak uh, Paul i phuah bel hi lo. Paul i sak kik khat suak ve maw. In ah den ciang en suk lai ni en la, ngana le gukna, nuampi in nong simsak thei tam maw, ngana le gukna. Note in Jesu Khrist lungsim phawkzia na nei un. Tua lungsim phawkzia in Jesu Khrist in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh a kizakim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi. Lungdam ei, hih munah ngana pen sawlna ahi ve, lungsim phawkzia na nei un ci ciangah Korin masa i sim ciangah Paul in ah eite pen Khazih lungsim a neite i hi hi ci. Khazih lungsim nei. Tua i neih pen nisimin na nuntakpih un a ci ve. Tua ciah hih Philippi a lian 2 sung i sim ciangah i phawk det ding khat, i neihsa khat nuntakpih ding cih lungsim na na ngaihsun leu cin. Ei pen gentehna, tuna piu i hih leh, nurse i hih a leh, tua nurse i hihna pen hoihtak nuntakpih khia ding. Nuntakpih kei leng nurse hi veve ding maw? Hi veve kha thei. Ahi hanga i nuntakpihna, i nuntakna hong kicingtaksak ding ahih cianga tua idea pen om maw hih sungah. Tua ciang Jesu Khrist lungsim puakzia na nei un ci cianga i neih khitsa khat pen nuntakpih ding, nuntakpih khia ding, kilangkhiasak ding. Tua le Jesu in a lungsim puakzia bang nei ei tam gukna. Jesu Khrist in Pasian pianzia nei napi in Pasian tawh a kizakim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi. Ama, gukna bekbek en hi lehang. Hih gukna pan 11 pen i khantawn ah study leng zong a bei thei lo ding a hoih mahmah khat hi inah, i kikup ding hong om toto ding inah, a hiang tuni tua pen sau la lo man kei ni inla, kikum suk ni inla. Hih munah Jesu inah ama hihna ah om, ama min hong mu kei kha leh, ahih kei leh min hong kithei kei kha leh, ka vangliatna tawm khat lakkhia deuh ning ei, cih lungsim na na zang lo, Jesu inah. Ama hihna, ama om inah, tua pen amah pen Pasian i koihna munah lungkim. Min a theih loh khak ding pen dah lo ci ni maw? Min na sia a sak loh khak ding pen dah se lo. Tua pen a ve kiniamkhiatna khat, nam khat. Ama hihna, ama lungkim, ama identity, ama identity thei ahih ciangah ama tua munah lungkim. Ama min amah a theih loh ding dah lo ci leng, tua pen kiniamkhiatna khat hi, Pasian in koihna lungkimna khat maw? Tua khit teh sagihna Dimnu in nong simsak thei tam maw, lem diam Dimnu? Amah kiniamkhiat tawmzaw a nasem lima hong puazaw hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah a hong sung hi. Amen. Hih munah i et ciang lungdam ei. Jesu pen amah hong kiniamkhiat inah mihing lim hong pua, mihing bek hi lo hih munah i et ding. Nasem lim nangawn ah hong puasuk lai. Amah pen a Pasian hihna pen hong tuahsuk ciangah a Pasian hihna pen suahkhia lo. Ahi hangah a Pasian hihna pen zat loh ding hong thukim ahi ve mah. A Pasian hihna pen zat loh ding thukim. Ka sia khat un hong gen inah, hih munah heresy ci ding a upna man lo a om thei khat pen pawlkhat in a Pasian hihna a veka suahkhia gai ciangah mihing za hong suak ziau. A Pasian hihna om nawn lo ci. Ahi hang tua pen man lo maw? Ahi hang a Pasian hihna pen suahkhia lo, za mah om lai. A mihing hihna zong za mah om lai. Ahi hang a Pasian hihna pen aman kisial nopna le zat ding hong sawm lo zaw. Ci dan khat a tel thei leng tawm khat ei upna man tawh kituak zaw ding maw. Inah tua Pasian hihna pen hong zang lo inah, hong mihing dan a hong kibawl, mihing takpi hong piang inah nasem lim hong suak hi lailai. Nasem lim hong piang hi lailai maw? Inah giatna pate in nong simsak thei dia? Amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawnah sih ding a ut hi. Lungdam ei. Hih munah Lai Siangtho siam khat in a gen ciangah amah hong kiniamkhiat tawm a ciang pen a la uh a paipaisa hi inah. Ahi hangah singlamteh tung nangawnah sih ding a ut hi a cih pen Paul in a behlap hi ci ei ve. Amau Philippi te inah a tua ciang sang thei uh. Jesu pen mihing a hong kibawl a nasem lim a hong pian ciang sang thei uh. Ahi hang singlamteh tungah hong si a cih ciangah Philippi khuamite a dingah tawm khat hong haksa semsem e. Bang hang, amau i muhna singlamteh pen a lipkhaphuai, a hoih vet lo penpen ahi ve amau kiangah, amau hun lai-a. Sihna lakah a hoih lo penpen, a niam penpen le bangci ding hia, a hoih, a nasia penpen ci leng, a hoih lama kingaihsun kha leh a nasia pen, a sia penpen ci zaw ni maw? A sia penpen sihna nam khat e. Tua tak nangawn a Jesu pen a si ding ut, a si ding a hong kiphal. Tua a utna, a kiphalna pen Philippi khuamite a dinga kiniamkhiat lua liang ahih cianga hong haivai kik e. Tua ciang Paul in a hih kammal pen na behlap sese. Kiniamkhiatna pen khat veve leitung mite muhna pana haivai mahmah. Hi thei lo maw? Bang hang kiniamkhiat pongmawk ding? A hi thei vet lo. A hi thei vet lo hun pawlkhat om. Min hong simmawh gawp lo ding ahi hiam? Kiniamkhiat hi leng. Min bangci ding hia, opportunity, hun hoih hong la ding in ah, i kiniamkhiatna pen amau hong su tektek lo ding uh hi hiam? Tawmkhat gong khat ci ding hia, tawmkhat kiphatsakna khat, tawmkhat i neih pian ding kisam hi lo hiam cih lungsim ah hong om thei e. Ahi hang Jesu in ah tua a neih ding khempeuh pen hong nusia nen ahi e. A kiphasak thei ding pen Jesu ahi ve. Leitungah mihing a hong piang ngeite lakah. Ahi hang a kiphasak lo penpen Jesu mah nen ahi kawikawi. Tua ciang ei pen kiphatsak nading Jesu tawh i teh ciangah om vet lo. Ei pen leitung pana a suak, nu le pa sung pana kisuak. Amah pen Pasian i tapa leitung hong kumsuk na na hi na. A kiphasak thei ding pa kiphasak lo ahih leh, ei a kiphasak thei lo dingte bang hang kiphasak ding cihna khat a kingaihsun thei maw. Ina, tua khit teh, kuana sungsung a lem ia, kuana nong simsak thei dia? Lem lo maw? Ok, a lem kei leh, Zopi nong simsak thei dia? Lem e. Kuana maw? Hih thu hangin Pasian in a lian penin amah koih a, min lian dang khempeuh sangin a min lian zaw in a koih hi. Amen. Hih munah Paul in a hong theihsak nop khat pen, Jesu pen a kiniamkhiat penpen a, a kumsuk hanga Pasian in tua munah na na misa lo na, a sang penpen ah na na lamto hi, ci e ve. Tua hi ciangah ei a dinga Paul, nungzuite kikum inah, ei lakah kua lian pen ding hiam ci a kikum laitaka, Jesu inah, no lakah lian penpen a utte a neu penpen na suak un. Sia a utte nasem na suak un. Ci ahih cianga a sang i ut a leh a niamah i lut kul na na hi. Pasian in hong laptoh ding na ut uh leh kiniamkhiat ding cihnopna hi. Tua pen Peter in zong ama laikhak sungah na gelh inah, Topa in hong laptoh theih ding a hun a cin ciangin hong laptoh theih nadingin a kiniamkhiat ama vangliatna sungah ama khutnuai-ah kiniamkhiat in om un ci maw. A vangliatna khutnuai-ah kiniamkhiat in om un ci. Tua hi leh Pasian in a hun ciangin hong lamto ding hi ci inah. Ei pen ei le ei kilamto baih nuam lua. Ei le ei a sang a kikoih, ei le ei stage tungah kikoih, Pasian in hong koih ding kingak lo thei. A hiang ei a nuai-ah na na om hi leng, Pasian in hong koihna mun ah na citak hi leng, Pasian in hong koih toh pen a na nuam zaw na na hi maw. Inah tua hi cianga Pasian inah a nuai na kituh un, a niam lam na kituh un. Inah, hih pen, thugen khat inah, amah pen Pasian min tawh a si, a site lakah khat hi inah, aman bangci gen hiam cih leh, kiniamkhiatna pen khat veivei, khedap nulna tawh zong i kibat hun om hi ci e maw. Mi inah, amau i a nin teng hong tat ziau inah hong nusia lel. Mi a khe a sian nading i hih, ahih peuh a leh i lungkim mahmah hun zong om lel hi ci e maw, aman bel. Khedap nulna dan, tapidaw nuntakna pen khedap nulna tawh a kibat hun zong om hi. A hiang tua mun nangawn ah Pasian i minthanna hong kilang veve. Tulaitak i nuntakna pen a niam tawh kibat hanga, a kiniamkhiat ahi, i hih a leh, a kiniamkhiat, i niam hanga i kiphasak thei veve ci ni. A hianga i nuntakna i niam laitak ma zong a kiniamkhiat i hih a leh tua pen a virtue, gamtatna, honor, bangci ding e, Pasian muhna a etlawm penpen nuntakna kinei na na hi e, i kiniamkhiat ciang maw. Inah sawmna, oh, sawmna U Hau Mung in nong simsak thei tam maw. Tua ahih manin vantung, leitung, leinuai-ah om mi khempeuh in Jesu pahtawi-in khukdin ding uh a, 11 zong simsak suak ve lo maw? Jesu Khrih in Topa ahi hi ci-in tangko in Pa Pasian a min thangsak ding uh hi. Amen. Inah hih munah Jesu i kiniamkhiat penpenna pen a result hong kilang to semsem inah Pasian inah vantung leitungah leinuai-a om mi khempeuh in Jesu pahtawi-in khukdin ding uh a ci maw? Khukdin ding uh. Tua hi ciang Jesu Khrist in Topa ahi hi, tua khempeuh lakah thunei ahihna pen Pasian inah, na na tangko khia ding. Tua hi cianga Paul inah, Paul ci, Paul Washer kici khat om inah, Paul Washer amah Pasian thu gen hi inah, khauh takah Pasian thu a gen setset khat hi inah, amah pen. Amah na genna, Pasian inah vantung hauhna khempeuh ei hong pia ahih leh, bang hang leitungah hauhna bek lunggulh a, hauhna delhdelh lai ding. Pasian inah minthanna khempeuh ei Jesu sungah hong pia ahi a leh, bang hang en minthanna lunggulh a crave maw, bang hang delhdelh lai ding. Pasian in nopsakna khempeuh Jesu sungah hong pia ahih leh, bang hang Jesu lo a pua nopsakna zong lai ding hiam? Jesu zong hi leng Jesu sungah na khempeuh kicing ahih maninah, tua sungah lungkimna om hi cih khat a na aman na na gelh ngei e maw? Tua pen hoih peuhmah, A kammal lian word on word bel man kei kha ning in ah tawm khat kong paraphrase hi maw. In tua ciang dena kipat dinga kidot masak kiphatsakna i cih bang ahi tam? Tua pen hih sungah en hi lehang, kiphatsakna pen ei hih loh napi ah ahi dana i omna pen kiphatsakna khat na na hi maw, hih tungtawn a. Tua khit cianga ei le ei min hong muh ding, ei le ei more maw, ei le ei min hong muh ding i ut mana i kilaptopna pen zong kiphatsakna na na hi maw. Tua cianga kiniamkhiatna pen tua i lehbulhna na hi. Kiniamkhiatna pen i theihkhiat loh dinga ei le ei kineu muhna hi lo. Kiniamkhiatna pen midangte sang ei le ei kimuh loh zawkna hi zaw hi ve. Tua pen C.S. Lewis i define maw. Ei midangte i tam muh zawkna, midangte i lunghimawh zawkna pen kiniamkhiatna na na hi. Ei le ei kilunghimawh sanga midangte i lunghimawh zawkna pen maw. Tua cianga kiniamkhiat lohna pen midangte sang ei le ei kilunghimawh zawkna pen kiphatsakna na na hi. Tua tegel hih Jesu tungtawna kigen thei. Jesu pen amah le amah ki-en nawn lo. Midang khempeuh hong it luatna hanga ama i hihnate nangawn zong bangci ding hi a, sum ngam, nusia ngam. Tua zah donga midangte hong it in ah a nuntakna buppi midangte a ding hong kipiakhia. Tua pen kiniamkhiatna taktak na na hi maw. Ina tua dong 11 dong, hymns, amau hymns ci un ah, tua dong a man hi in ci in ah, 12 le 12na bek, Nimnu, nanga a lem dia dong simsak thei dia 12na. Sam keng nang om. Khuavak bangin tanna, tua ahih ciangin ka hong it sanggamte aw, note tawh ka hong omkhawm lai-in ka thu na hong man tawntung uh mah bangin, tu-in note tawh ka hong omkhawm loh hun ciangin zong ka thu na hong man ding uh thupi zaw lai hi. Pasian kihtakna le zahtakna tawh na ma uh nawt unla, amah in note hong hotkhiatna thu a cingtak suaksak un. Amen. Lungdam e. Hih munah a neu 12 a kipatna khit ciang, ka thu na hong man tawntung mah bangun ci in ah thumanna gen mete, obedience. Thumanna hih munah thumanna om in ah, tua thumanna pen a neu 8na sungah Jesu pen a Manglai i et ciang sih ding nangawn thu mang hi ci e. A sih ding nangawn a a thu mang suak, Pasian i thu mang suak hi ci. Tua kammal tegel pen Paul in ah hong etkaksakna na hi. Jesu in a sih ding nangawn thu mang ahih leh, no zong ka om loh laitak nangawn in zong thu hong mang un, a ci hi ve. Jesu nangawn a lian penpen pa nangawn in ah thu mang zo ahih leh, ei a lian lote in ah thu i man zawh zawk ding hi cih lungsim maw. Tua khit teh kihtakna le zahtakna ci, a gual nihna, kihtakna le zahtakna tawh na ma uh nawt unla, a Manglai ah fear and trembling ci in ah launa le linna tawh ci a zong kikhia thei maw. Tua le tapidaw nuntakna pen nunga lungdamna ci zel, hih munah launa le linna ci zel. Tua le bang, tua tegel pen kitukalh maw cih lungsim khat hong om thei in ah i sim cianga, hih launa le linna pen Pasian in ah kei muhna bang hiam cih leh, hell gam hong khiat nading, a kei leh hong punish nading, dan hong piak nadinga launa le linna hi masa lo in ah, lawpna hanga i linna, Pasian i a liatna i muhna hanga i linna. Gentehna nidang i neu lai khawnga kei bang ka pate khualzin hi leh hong tun ding uh pen lawp mahmah in ah ka ci khong ling thei e. Tua dan lawpna tawh na ma uh na na nawt un a ci nuam ve Paul in ah. Tua khit ciangah i kikup ding khat om in ah hih munah hotkhiatna thu a cingtak suaksak un ci in ah, hotkhiatna thu a cingtak suaksak un a cih pen a Manglai ah work out your salvation na ci in ah, na gupkhiatna ngah uh pen semkhia un ci e. Na ngahsa uh pen semkhia un ci maw. Tua pen tuni a i theme ah om kimu thei mete. A omsa pen i nuntak khiat ding cih, i theme te laka khat ci ni, tua pen na na om in ah i sepkhiat ding. Tua hi ciangah hih na hotkhiatna ngahsa pen uh na na nuntakpih khiat un, na na semkhia un ci. Khat ah i theih ding khat ah midangte hotkhiatna a ngah nadingin na semkhia un a cih ma a no i hotkhiatna ngah pen na nuntakpih khiat un a ci masa hi ve Paul in ah. Midangte in gupkhiatna ngah nading na gen theih nading vua no i gupkhiatna ngah pen na na nuntakpih khiat leu cin, tua pen midangte a dinga khuavak na na hi ding a ci nuam hi. Khuavak na na hi ding maw. Ina 13, 13na pate in nong simsak kik thei dia, 13na. Bang hang hiam cih leh note in utna lungsim na neihna ding uh leh ama deihna na zuihzawhna dingun note sungah Pasian in a tawntungin na a hong sem ahi hi. Amen. Amen. Tua pen ina siamnu in zong sim mete kipat dinga ina siamnu ci siamboih ina zong sim hi ina. Hih pen tuni a i memory passage dinga zong zang leng, ken hoih sa ing ei, no bang ci na sa tam maw. 13na le 12na gawm khawm thei phial leng, 12na bel tawm khat sau pian ina, a yang a deihna tel leng, 12na le 13na gawm khawm thei leng. 13na pen a hoih dan le bang ci ding ia, thukhen ni cianga Jesu in hih Lai Siangtho mun hong lak leh ei zong i paulap ding tampi tak bei in um ing. Bang hang ci ngam ka hiam cih leh hih munah hong gen pen Paul in ah, na gamtatna uh kilangkhiasak un, gamtakhia un na gupkhiatna uh pen. Bang hang na lungsim sung vuah utna lungsim le ama deihna na zuihzawh nadingun Pasian in a tawntungin na hong sem ci. Utna lungsim le zuihzawhna i neih nading Pasian in ah na hong sem. Lam khat pana utna le vangliatna Pasian in hong pia khin ta. Tua pen Peter nihna sung khawng nung a lian 1 sung khawng zong kikum mete. Tua hi ciangah en a ut khin ta. Zuihzawh nading zong tha nei khin ta. Tua hi ciah ei sep ding pen bang, zuih ding, khensat ding hi ziau. Hih dan tawh genteh ning ei, bawlung suih tawh genteh ning ei, numei vive i hiang i tel thei tam maw? Ken bawlung suih nuam, tua pen ka utna. Bawlung suih nading tha zong nei, tua pen ka thaneihna. A hiang bawlung suih lo thei ka hi ve, khensat thei, suih lo dinga. A hiang ut ina a thaneihna pen ka zat theih nadinga ka khensat kul, bawlung suih ding ka pai kul hi ziau. Tua dan lian ma Pasian i deihna i sep theih nadinga utna Pasian i lungtang hong laih khin ta i cianga utna lungsim hong pia e. Tua bek tham lo, aman a Kha Siangtho hong pia hi cianga sepzawh nading vangliatna zong i sungah hong koih khin ta, i sungah hong teng khin ta. Tua hi ciah ei sep ding pen khensat ding, khensat ding hi ziau. Tua hi ciah khat veivei zetna hong lut cianga, zetna hong lut lian laitaka Pasian kiangah zetna i zawh nop a le Pasian kiangah thu ngen hi leng Pasian in hong zawhpih ding. A hiang zetna hong lut cianga zetna sung i pukna pen en zetna zo nuam lo. Zetna kizosak nuam i hih cianga zetna a zo lo i ve. Khensat lo i hih cianga. Tua hi ciah gentehna khat hong gen ning in la. Tuni mun khat a naupangte kiang zong thu gen ding in ah, tua tawh illustration kong puak hi in ah. Hih khut tuam maw, Thuciam Lui sungah mite pen Pasian in ah a sung vua Jesu teng lo, a sung vua Kha Siangtho teng lo ahih cianga, aman Thuciam Lui sungah mite pen thukham a piak hanga a zui zo lo e. Gentehna hih khut tuam kiangah na nu le pa thu mang in ci hi leng, amah a hawm pia cia bangmah sem thei lo e. Aman nu le pa thu man pen hoih mai hong ci pong ding in a hiang sem zo lo ding. A hiang Thuciam Thak cianga hih khut tuam sungah kua lut hiam ci leh, hih khut tuam pen ei dan in kingaihsun leng, hih khut tuam sungah Kha Siangtho hong lut na na hi e. Kha Siangtho hong lut ahih cianga i nuntakna pen hong picing in ah, hih Kha Siangtho tungtawna in ah na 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 sem thei, hong gamtang thei. Tua hi ciah hih Kha Siangtho tungtawna, Kha Siangtho in ah a thukham pen i lungtang sungah hong gelhsak ci lailai ahih cianga, ei kiangah a pualam pan hong sawl ding kisam nawn lo, a sunglam pana hong suakkhia ding hi ziau ta. A vangliatna le a utna pen Kha Siangtho in pia khin ta maw. Ina, tua kong genteh cianga tuni Thuciam Lui le Thuciam Thak sunga thukham le Kha Siangtho a kilamdanna tua khat genteh nuam ka hih cianga, tua tawh tuni a hih muna deihna utna Lai Siangtho mun pen zang ding hi lian ka hih cianga, tua tawh kial hong kizom mahmah ina. Tua hong gen pak hing maw. Ei i khensat hiam? Jesu zuih ding, zetna zawh ding i khensat hiam? I khensat takpi a leh i sungah utna le zuihzawhna pen Pasian in hong guan khin ta na hi e. Ina, Nuampi ina 14 le 15 na nong simsak thei suak dia. Na khempeuh khun lo, thu nial loin sem un. Tua hileh a lungsim kawi, a hoih lo leitung mite lakah paupanna a nei lo a siangtho Pasian tate na hi ding uh a, leitung mite lakah khuavak bangin na hoihna uh a kilang mite na hi ding uh hi. Pasian thu hoihtakin lenkip in om le uh cin, a beisa hunah ka sepna le ka hanciamnate a mawkna suak lo ding ahih manin Khrist hong pai kik ni ciangin kei ka kisial thei ding hi. 15, 16 dong hi mete nong sim. Lungdam ei, lem veve. Ina, 14 na i sep i et cianga haksatna le lungdamna a tonkhop theih hang, phunna le lungdamna pen a tonkhop ding haksa mahmah cihna hi. Na khempeuh phun lo nial loin sem un. Phun loh ding Paul in ah hong kham maw. Tua hi cianga hih Philippi sung i study ciang kong challenge nop khat om. Ina kei nuntakna mahmah zong Pasian in ah a thaka tu tung tu kha sung ko innkuan a dinga Pasian in a thaka hong hopihna khat hi ina, phun lo ding cih cianga Pasian tungah lungdam ko den ding hi mai e. Zingsang i thawh ciang Pasian tungah lungdam ko ding khat ngaihsun ding ina lungdam ko ding hi mai. Lungdam ko ding om denden. Tua hi cianga Late a gelh pen ina Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi ci ahi ve. Tua hi ciah thunget i ngah nadinga zong lungdam kohna na kisam. Lungdamna na kisam. Thunget i ngah nadinga phunna kisam lo. Thunget i ngah nadinga lungdamna na kisam. Tua hi ciah tuni na Pasian kiang pana na thunget khat na ngaihsun inla, Pasian kiang pana na nget zawh zong sawt mahmah ta kha thei. Zong ngah lo mai thei. Tua pen hih na sin inla, tua na thunget pen na khawl phot inla, Pasian tungah lungdam koh ding na kisin lecin. Tua pen Philippi sung mahmah zong hong gen ina, a lian 4na a neu 6na sungah na kisap khempeuh uh pen lungdam kohna tawh na ngen un ci e maw. Tua hi ciah lungdam kohna le ngetna pen tonkhawmsak hi leng, i nget ma, i phun ma pen lungdam ko masa hi leng Pasian in a kisap khempeuh hong pia thuah thei lua, i lungtang i deihna hong pia thei lua. Tua hi ciah i ki-challenge pen lungdam koh ding kisin ding cih khat maw. Ina tua khit teh lungdam kohna pen Satan in zong hua mahmah ina, zetna in zong, bangci ding ia, i lungdam semsem ciang zetna in zong haksa hong sa semsem hi mai hi. Tua hi ciah zetna sungah i pukna, mawhna i bawlkhakna pen na en kik leu cin, na puk ngei, mawhna na bawlkhak uh leh Pasian sungah i lungdam loh ciang na hi nuam e. Pasian sungah i lungdamna a kiam ciang, ahi kei a leh bang hun ciang hiam cih leh mun dangah, Pasian sung lo mun dangah lungdamna i zon ciang mawhna kibawlkha na hi. Tua hi ciangah Paul in ah phun lo, nial lo in ah na sem un. Haksatna le lungdamna a tonkhop thei hanga, lungdamna le phunna pen tonkhawm thei taktak lo hi, a ci na hi. In ah tua hi ciangah na phunna khawl un la, na phatna uh ci ni maw, phunna khawl ding, phatna na khan un ci hi. In ah 15na ah, paubanna nei lo ci mene kammal pen hi mun ah, a Mang lai ah blameless ci in ah, a kei leh harmless ci in ah, midangte a su thei lo ding ci in ah, a Greek pan ah a literal a translate hi leng paubanna nei lo pen ki nei kei un a ci hi. Mi khong a si thei ding a ki na nei kei un ci maw, mi a na sak thei ding a na pau kei un, a na ci nuam hi. Tua khit ciang khuavak na bang un. Khuavak bangin na hoihna uh a kilang mite na hi ding uh hi ci. Leitung pen sia lua, lungsim kawi, a sia, a crooked generation ci in ah, a kawi generation mun a om na hi uh ciang a, tua mun a no na tang sinsen un la, na vak leu cin, tua mun a mi lakah na kilang ding uh hi. Tua hi ciah khuavak pen, khuavak in ah a hoih le a hoih lo hong musak, lampi man, lampi khial hong lak. Tua khit ciang a na a etlawmna taktak pen khuavak in hong kilang khiasak. Tua hi ciah khuavak ngiat pen hoih ahih ciang a, no pen khuavak na hi un ci maw. Jesu in ah leitung mite a dingin khuavak na hi uh hi a cih dan lian mah hi pah e. In ah 16na pen, Tua hileh a beisa hunah ka kisap, ka sepna le ka hanciamnate a mawksuak lo ding ahih manin Khrist hong pai ni ciangin kei ka kisial thei ding hi ci e. Paul in ah hong phawksak khat pen bang hiam cih leh vantung gamah i puak theih pen mi bek na na hi ve. I minthanna le i neihsa teng vantungah kipua thei lo. Khamangthang i cih pen maw, mi mangthang pen vantungah ei i puak theih, Pasian mai i lah theih, tua bek na na hi. Tua hi ciang mihing pen manpha mahmah. Tua hi ciangah Paul in a Korin sung khawngah win people ci maw, mi ka zawh nadingin ah cih kammal na na zang e. Mi for Christ, win people for Christ. Jesu a dingin ah mi ka zawh nadingin ah cih kammal na na zang pahpah. Tua hi ciangah mi i it hiam, Pasian kiang i tunpih hiam cih hi i kidot ding. Tua hi ciangah mi i it a Pasian kiang i tunpih a leh Jesu pai kik ciangah i kisialpih ding na na om ding. Kisep hi cih khat maw. 17na, pate in nong simsak thei kik dia. 17na. Ei maw? 17 le 18 hong simsak sawk ka do maw? Ok, ok. Note upna hangin biakpiakna in keimah hong, sorry, note upna hangin biakpiakna in keimah hong kigo hi ta leh zong, note khempeuh mah bangin kei zong ka lungdam veve ding hi. Tua mah bangin note in zong hong lungdampih ta un. Amen. Hih munah Paul in ah ama sihna pen Pasian minthan nading ahi a leh, midangte upna hanga Paul a si ding ahi a leh, amah pen tua a lungdam ding hi ci ve. Ka lungdam ding hi ci. Jesu a ding, Pasian minthan nadinga a si ka hih leh tua ka lungdam hi ci lungsim Paul in na nei. Ina, Paul i lungsim a tua na om den. Ka sih leh zong hoih zaw ding hi ci ve maw, nunga a lian khatna sungah. Ka sihna pen gain, Pasian kiang pana hamphatna, ka metna hi ci. Tua mah bangin note zong hong lungdampih un. Kei sihna pen no zong na na lungdam un ci Paul in na na sawl maw, a si ding ka hi a leh. Ina, Center song na thei khau tam maw, Center, amah upper room te a hi na, hun na ngau ciang na na ngai un la. A tang khat maw, a bridge hiam khat hoih ka sak mahmah khat om ina. Zani worship ah naupangte nong sau in, ong sak laitak a kei zong ka lut tawh kituak lian ina, tua Center a laimal hoih mahmah mun lian tawh kituak ina. Ka khitui bang luang ina. Hih Center a hoih dan pen a bridge hi ngel e. A la phuak pen ina bangci gen hiam cih leh, "If my life tell a story," ka nuntakna in a tangthu khat a gen ding bang ahih leh, Topa aw, nang i thu gen hen ci ve. Ka nuntakna bup in a tangthu a gen ding ahih leh, a dang bangmah gen kei hen Topa, nang i thu, let it be your, let it be you ci maw. Ka nuntakna in a tangthu a gen bang ahih zenzen a leh Topa, gen kha bang ahih zenzen a leh, mi nong thei kha bang ahih zenzen a leh Topa, nang mi nong thei hen, nang thu gen hen cih lai hi na. No zong hun na ngau ciang na na ngai un la, Center maw, Center, upper room, Abby Gamboa ci leu cin. Ina, 19 pan 22 simsuak lai ni in la. 19 pan 22 pen Zopi in nong simsak thei dia. 19 pan 22. Le me. Timothy le Epaphroditus a hawh nading thu. Note kiang panin thu ka zakna hangin ka lung a nop theih nadingin note kiangah Timothy ka hong paisak baih nadingin Topa Jesu in hong huh ding hi, ci-in ka lamen hi. Note ka lunghimawh zahin amah bek mahin note hong lunghimawhpih hi. A dangte in ahih leh Jesu Khrist thu kin loin amau aitawm vai bek lunghimawh uh hi. Ahi zongin Timothy ahih leh lungdamna thu nasepna ah pata bang ka hih manun manpha mahmah hi. Amen. Lungdam e. Hih munah Paul in ah Philippi khuamite kiangah, kei hong hawh thei lian lo ding ka hi a leh zong Timothy hong sawl ning ci maw, kha lamah ka tapa Timothy hong sawl ding hi. Jesu i it a leh midangte i it a kul na na hi. Jesu i itna le midangte i itna pen kikhen thei lo. Khami mahmah in a mi hua cih pen hi thei lo. Tua pen bang lamah khami ei tam cih Lai Siangtho in a hong dot pen maw, question hong dot pen tua hi. Pasian pen itna Pasian, tua itna Pasian pen nang sungah hong teng ahi hi na, itna na neih kei a leh Pasian a nei lo hi teh, na na ci phial maw, na upna man lo hi. na ci in ah, Johan masa sung khawng ah. Tua ciang a Pasian it i cih pen midangte i itna hong kilangkhia na na hi Paul a ding a. Tua ciang a, aituam vai, amau aituam vai bek lunghimawh in ah pawlkhat pen Jesu thu kin lo hi ci. Jesu thu i kin ciang a i aituam vai teng pen hong bei ding. I aituam vai teng thupi sak ciang a Jesu thu i kinna hong kiam ding. Tua tegel pen a ki-contrast, a nih a tonkhawm thei vet lo. Ei angsung ding i khual a le Jesu na kisem lo. Jesu na i sep a le angsung kikhual thei lo. Tua tegel pen a tuamtuak na na hi maw. Jesu nung i zuihna, Jesu pen angsung khual lo ahih ciang a. In ah, Paul in ah Timote sawl nuam, tua dingin zong thu ngen ing. Timote lungdamna thu nasepna pata bang ka hih manin man un manpha mahmah hi ci maw, Timote sawl nuam. Tua khit teh 23 le 24, Siamboih in nong simsak kik thei dia. 23 le 24. Screen ah zong kisim ziau kha thei kha inteh. Okay. Keima pianzia ding ka theih khit in note kiangah Timote ka hong paisak pah ding hi. A sawt loin keimah mah zong kong pai theih nadingin Topa in hong huh ding hi, ci-in ka muang hi. Amen. Hih munah Paul in ah a gen nop ah, ka pianzia ka thu hong kikhensat hun ding hong kitheih phetin no Timote ka hong paisak pah ding hi. Ci-in ah Paul in ah a make sure nop pen bang hiam cih leh hih khuamite kiangah kei hong pai nuam lo hi keng a ci ve. Kei a sawt loin kei mahmah zong kong pai theih nading Topa in hong huh ding hi ci-in ka lamen hi ci. Kei kong pai nop loh mana Timote hong sawl hi lo hi a ci nuam hi Paul in maw. Kei ngiat zong pai nuam. Tua pen a man khatvei a tel ding vua nena gen kik sawk ve maw. In ah Timote a sawlna pen amah a ut lohna hi lo, amah a pai theih loh hanga nena hi zaw. Tua hanga Paul in ah kei zong ut nging, a hiang kei pai thei lo ka hih ciang Timote hong sawl ing a na ci na na hi. 25 le 26 pen a sungsung in nong simsak kik thei dia, 25 le 26. Aw. Note in kamtai ding le keimah hong huh dingin na hong sawl uh kei tawh na semkhawm in gal hong simpih i sanggampa Epaphroditus pen note kiangah ka hong ciahsak kik ding kisam hi, ci-in ka ngaihsun hi. Amah in note hong mu nuam mahmah a, ama natna na zak manun amah zong lunghimawh mahmah hi. Amen. In ah hih munah Paul in ah Philippi laikhak a puapa hi ve maw, Epaphroditus pen. Philippi laikhak, Paul kiangah Philippi te thu a report pa pen Epaphroditus. Tua khit ciang Paul in laikhak a puasak kik pa pen Epaphroditus mah na na hi maw. Amah i thu pen a man na na pua lai na na khak. In ah ciamnuih khat, hih thu tawh kisai a, khatvei gamdang pana ciah ding khat in ah, inn lamah sum khak nop om hia, kei inn lam ciah ding ka hih ciang sum na puaksak thei ngei a ci a leh, a gamdang a omten, aw, inn lamah te kiang na gensak inla, ka muan deuh khat uh om ciang sum khak nu ngei na na ci uh, cih dan pian khat. Hih ka sim ciang ka lungsim sungah ngom in ah, hih Epaphroditus in ah Philippi laikhak ngiat a man na na pua in ah ama thu sung, ama thu ngiat zong tua sungah na na kigelh ci ni maw, a tom in ah amah a pua pen mah na na hi. In ah tua khit ciang amah in zong note hong mu nuam mahmah, ama natna na zak manun zong amah zong lunghimawh mahmah hi ci in ah, zong lunghimawh, amah zong lunghimawh mahmah hi ci. Amah pen tua mun ah natna a nei ci khat na na hi ei ve. Paul i laikhak a puakna mun ah maw. In ah natna na na nei kha. In ah tua bek tham lo a, 27na, ken hong sim ning in ah 27na bang piang hiam cih leh amah a ci na takpi a zong si dektak hi. Ahi zongin Pasian in amah hehpih hi. Amah hehpih kei leh keima dahna kibehlap to sawnsawn ding ahih manin, amah bek a hehpih hi loin kei zong a hong hehpih ahi hi, ci e. Hih mun ah Paul in ah lungdamna bu sungah bang hang a dahna gen leuleu ahi tam cih ngaihsun pak leng, lungdamna a gen sim a, ama i haksatna tawh na na zom den ahi ve Paul in ah. Kei haksatna pen ka lungdamna ci dan pen khat a na na gen den. Ahi hang a Paul in ah midangte i haksatna pen aman lungdamna na na ci lo leuleu hi hih mun ah. Midangte haksatna pen aman dahna mah na na ngaihsutsak maw. Mi a hanthot hang, na haksat hun uh cianga a lungdam ding deih, ahi hanga a haksatna uh ah a dah hun uh ah aman na na dahpih veve. Tua pen Paul i Pasian in hong deih khat maw, a haksate haksatpih ding, a dahte dahpih ding, a nuamte nuampih ding. Ei pen khat veivei, kei bang Philippi sung ka study cianga tha ngah lua in ah, a haksa khempeuh pen va lungdamsak gawp sawm kha thei ci ni, innkuanpihte bang share kei in ah, i haksat laitak a i lungdam mahmah ding hi. Tua pen thupi a hoih ahi ve. Ahi hanga a haksatna pen i tawmkhat i telpih masak phot kul maw? I lungdamsak theih nadinga a haksatna pen i thuakpih siam phot kul midangte a. Tua in ah lungdamna pen na tun zaw ding cihna khat hi. 28na ken hong simsuak ning in la. Tua ahih manin amah na muh uh ciangin na lungdam theih nading uh leh kei lunghimawhna a kiam nadingin amah ka hong ciahsak ding ka kin semsem hi, ci e. Paul in ah a khuamite, a khuapih mite kiangah a ciahsak ding kin semsem. Ka lungdam theih nading leh kei lunghimawhna a kiam theih nading maw? A cina ahih cianga va ciah sem, va ciah mengmeng leh Paul a khoi thei ding zong om ding hi ve maw? Amau i khua. Tua hi leh Paul pen a lunghimawhna kiam ding, a lungdamna, a lungdam ding maw? Joy. Ina, a tawp nading ina, 29 leh 30 pen Esther, nang nong simsak thei dia, Lemia 29 leh 30. Na mai kihong kei deuh ei. Kihong ta mi le. Kihong ta. 29 leh 30 mi le. Cu cu pak na ngai koi ta na. Okay. Khrih nasepna ah note in pumpi tawh na hong huh kim thei loh manun, note tangin amah in kei a hong huh manin a nuntakna hong pia in, silo dektak hi. Tua ahih manin hih bang mite na zahtak bawl mahmah unla, Topa nasem taktak hi ci-in lungdam takin na bawl un. Amen. Lungdam ei. Hih munah Paul in ah Epaphroditus a ding lai na na khaksak maw? Amah pen kei hong huhna hangin sihlawh dektak liang. A laikhakna a puakna hanga a cina in a si dektak suak ahi ve, Epaphroditus maw? Ina tua ahih cianga Topa nasem taktak hi ci-in lungdam takin na lim bawl un. Amah pen a nuntakna a kham ngiat a, no kiangah laikhak hong la ding ci ni maw? No kiang, no thu hong gen ding, laikhak a pua kik ding ahih manin ah amah pen Pasian nasem taktak hi ci-in ah, tua pen a tawpna hi kha in ci-in ah. Tuni i kikup tampi, i nai zong tampi tak, minute 15 bang pai khin ta in ah. Kikup tampite lakah i ciapteh ding pen kiniamkhiatna, Jesu i kiniamkhiatna pen etteh ding maw? Kiniamkhiatna etteh ding, kiniamkhiatna i hih i cih cianga ei hihna lopi ah ahi banga kipumpiak keina hiam ding. Ei tam i kingaihsutna pen a tawm zaw, tawm kingaih, kitawm ngaihsut ding, mi tampi tak ngaihsun zaw ding. Ei le ei sanga midangte thupit bawl zaw ding ci mete. Ei midangte ei sang thupit bawl zaw ding. Tua pen dotna khat om thei in ah, midangte thupit bawl leng ei kimangngilh suak ding in ah om suak ding maw ci dotna khat om e. Ahi hanga Paul i deihna pen nang midangte thupit bawl ding, midangte nang hong thupit bawl ding. Na thupit bawl dan uh, nang midang thupit sak ding, nang midang i haksatna na na khual ding, midangte nang i haksatna khual ding, khat le khat kikhual tuah ding ci a deihna na na hi maw? Ina tua cianga kipumkhat ding, kiniamkhiat ding le mi bangci ding i a hi muna Paul in ah haksatna uh ah va huh thei ding, va lunghimawhpih thei ding cih pen tuni i team maw? Kiniamkhiatna, kipumkhatna, phun lo, nial lo a khuavak banga nuntakna, tua khit ciang a haksatna uh ah va huh theihna, va khual theihna pen hih team sungah kimu thei in ci. Ina tuni hong kihel mimal kim khat ciat zong lungdam in ah, kong leihkhak zong sorry ci ni in la, na hun uh pawlkhat hong lakto suaksak kha ing in ah, ina lungdam mahmah ei. Ina kei hun tua zah ci ning in la, thungetna tawh khup ni mete. Ina, okay, thungen ning in la. Lungdam ing ei Topa, tuni hih munah nangma kammal Philippi a lian 2na sung kikum khawm thei kik ka hih manun lungdam. Hih ka kikupkhopna uh ah Topa nangmah in ka sungtawng uh ah